kita mukbang anak pisang yang masih muda. Tuh, masih muda. Mantap. Coba. Kembali lagi bersama saya. Seperti biasa kita mencari makanan di alam liar. Mau tahu seperti apa? Ikut saya terus. Capcus. Oke Joy, saya berada di hutan Amazon. Kita cari makanan. Lihat kayak di sini. Hutan yang sangat lebat. Ayo ikut saya terus. Apa Joy? Ular Joy. Ular Joy. Ya. Ular hijau. Joy, hati-hati Joy. Saya akan mencoba menangkap zebra saya. Ayo, lari. Oke. Ular apa itu, Joy? Ya. Ya, kita ini. Lari. Joy, cari makan aja. Bahaya ular tadi. Orang tahu tuh ular apa? Bahaya sekali Joy. Joy, saya menemukan anak pisang. Ini bisa dimakan Joy. Mantap Joy. Coba kita lihat. Ada pisau Joy. Ini Joy. Kita coba hari ini makan pohon pisang anaknya. Udah kuat 2 hari gak makan, lapar. Apa ini Joy? Lanjut. Biar kita. Ya ini. Ini kan. Ini segar Joy. Kita coba. Hari ini kita mukbang anak pisang yang masih muda. Tuh, masih muda. Mantap. Coba.
Rasanya tidak karuan. Coba kita pakai garam. Ya lebih. Nah, saja. Rasanya aneh. Kalau nggak lapar nggak bakal makan itu. Coba lagi. Pasti bisa aja. Bismillah. Nggak kuat deh. Hari ini nggak ada. Gimana lagi mencari makanan nggak ada. Cukup sekian Joy untuk hari ini. Jangan lupa like, comment, subscribe dan saksikan episode selanjutnya. Salam satu liar.